Nama line baruh nya limpas nya. Atas nya enda baruh. Atas aja baruh nya. Baruh. Angkat kangau ke nama Jesus Mansang ngayan ke kuasa Iya Kitai ngasuh sitan takut Ngalah ke kuasa pemula Iya Ngena kuasa nama Iya Angkat kangau ke nama Jesus Dah kira. Mansang Uh, jap, ngayan jap. ke kuasa Iya Kitai ngasuh sitan takut Ngalah ke kuasa pemula Iya Ngena Mewah tak? kuasa nama Ya Iya kah? Nama tertinggal. Nama Jesus terabai ti kuat Nama Jesus kota pelindung ti teguh Nama Jesus ngalah ke semua musuh Nama Jesus di atas semua ya Angkat kangau ke nama Wah, dia nak hype. Jesus Mansang ngayan ke kuasa Iya Okay. Kitai So, ngasuh dia kan? sitan takut Ngalah ke kuasa pemula Iya Ngena kuasa nama Iya Nama Jesus terabai ti kuat Nama Jesus kota pelindung ti teguh Nama Jesus ngalah ke semua musuh Nama Jesus di atas semua ya Nama Jesus terabai ti kuat Nama Jesus kota pelindung ti teguh Nama Jesus ngalah ke semua musuh Nama Jesus di atas semua ya Nama Jesus di atas semua ya Nama Jesus di atas semua ya. Kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah ngasih enggau berkat nuan selalu baru selalu baru enggau enda kala nuan ngelengka ke aku Besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Ku berterima kasih, ku berterima kasih. Ke ari ti diberi seruran ngelimpah ngasih enggau berkat nuan selalu baru enggau enda kala nuan ngelengka ke aku besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Tuhan kami kau berterima kasih dengan Tuhan Tuhan apa. Ku berterima kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah ngasih enggau berkat nuan selalu baru enggau enda kala nuan ngelengka ke aku besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih nuan sepanjai hidupku. Sigama Tuhan Yesus. Kami berterima kasih dengan Tuhan. Lepas Tuhan tidak mereka kami seputi baru Tuhan. Kena kami sembiang dengan Tuhan Tuhan. Kena kami muji kemuliaan nama Tuhan pagi itu Tuhan apai. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami bersampi Tuhan. Nyerah ke kami tinggal kami pagi Tuhan. Nyerah ke muka bala uh, bala menyari kami ti uh, medak TV itu Tuhan Yesus kami bersampi. Oh, kami sama-sama diberkati Enggau lagu puji sembah nuan Tuhan Yesus. Pia mega enggau jaku Tuhan ti kadinga kami ngagai Tuhan Yesus. Kami serah ke semua dalam jari nuan Tuhan. Ari pun sampai pengabis ngagai Tuhan Yesus kami minta nuan nyertai kami. Terpuji meh nama nuan Tuhan Yesus. Kami besampi nyerah ke semua dalam jari nuan Tuhan Yesus. Ah, Tujuk sampi kami Tuhan di dalam nama nuan Apai Anak Kudus kami sampi. Amin. Haleluya. Haleluya. Lebih jari kita yang Tuhan Yesus. Shalom, selamat pagi. Selamat pagi yang kita ba TV dia. Kemudian duduk ba TV dia. Uh, nanti kita uh, sama-sama ka muji nama Tuhan kita bagi tu. Aram kita sama angkat berdiri. Ni ke bagi selesa kita duduk ka berdiri ka galik. Ka galik anang lah ni ya. duduk nge berdiri kita okey. Ha, jadi kita dekat sama-sama berlagu sebenarnya mesti bisi kaban kita ba sepiak kanan ngau kiba kita. Uji high five ya, high five ya. High five ya. Ah, nuan baji nuan sigat aja beda mande. Ah, Okey, aram kita sama berlagu Nuan Gau Aku Udah Ditebus. Haleluya. Nuan gau aku udah ditebus oleh Yesus. Aku nemu kita sama nempai jari berumah dia bisi ninga ditu. Roh Kudus bisi bisi madah. Oh tempai jari kuat amai ke ya. Lebih lantang muji nama Tuhan. Amin. Itu kita sama-sama bersedia nyediaka pemeri kita ngagai uh, Tuhan kita ketika pemanah ya tu pada kita ditebus ya ketika dosa kita ya mati di atas regang ketika semua kita enda ngira sepa kita enda ngira kita indu laki Tuhan mati ketika kita lalu kita sama ngangkat ke lagu tu lagu tegar regang nuan Tuhan kami hidup kami beri puji kami beri terima kasih ngagai nuan Tuhan Yesus. Semina nuan dalam hidup aku Nuan meri penghidup ti baru Darah nuan nyuci aku Nyuman ke atiku Nuan be atas semuanya Nuan be ngarap hidup aku Kuasa nuan ngerai ke aku. Lalu ke berkat Nuan berusi ya Tuhan Yesus ngagai kami semua. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami nyerah ke lagu puji sembah kami dalam jari Nuan Tuhan Apai. Oke, bau harum di hadapan Nuan Tuhan Yesus. Oh, hallelujah Jesus Lord. Mari kami tiba uh, medak TV berita Tuhan Yesus. Dia tidak megak diberkati ngau lagu tu Tuhan Apai. Hallelujah Jesus Tuhan Apai. Tuhan sampai kami Tuhan. Kami menyerah ke semua ya. Di dalam nama Tuhan Tuhan Yesus. Kami dah bersambi. Amin. Shalom, selamat pagi. Puji nama Tuhan, kita bertemu baru pagi tu tegal pengasih Tuhan ngagai kita. Baka selama bala menyadi, tiap-tiap pun bulan kita selalu ngambi ruti nguai kena kita ngingat ke pengawa Tuhan. Lebih 2000 tahun tu dah lalu, tu dah meri nyawa diri ke tegal kita. Jadi dia tu kita dekat ngingat ke ya. Apin kita berengkah ngambil ruti nguai ti bisi ba meja kitai. Kita deka ninga seberapa mimit jaku Tuhan. Dia kena aku ngingat ke kitai. Ke diambil ke Injil Markus ataupun Mark bagi ke 14 ayat ke 24. Injil Mark bagi ke 14 ayat ke 24 ku yang menyitu. Ku Jesus, Tu darah aku ti deka pansut ketegal orang mayuh. Darah aku ti dikena nanggam sempekat baru Allah Taala. Nya alai pengawa ke diambi kitai pagi tu lebuh kitai ngambi ruti enggau ai tu tadi kena ngingat utai ke udah disebut Tuhan Jesus sebedau iya nyerahka diri. Au. Darah tu darah aku deka di ka pansut ketegal orang mayuh ku Jesus. Darah aku ke dikena nanggam sempekat baru Allah Taala. Ba Matthew bagi ke-6 ayat ke-28 enggau Luke bagi ke-22 ayat ke-20 ku iya, tu darah aku dikena nanggam sempekat baru Allah Taala, darah aku ti pansut kena ngampun dosa orang mayuh. Nah, tu utai dikereja kitai pagi tu lebuh kitai ngirup ai tu. Kitai ngingat ke Tuhan Yesus udah meri diri empu batang regang semua seluruh tubuh iya darah darah ti kudus pansut ari iya semua kena nebus dosa orang mayuh iya nya darah nuan enggau aku. Nya kebuah kitai pagi tu ngingat ke iya baru. Nya, tegal darah Yesus kitai ditebus. Efesus bagi ke satu ayat tujuh aku ya. Artinya Dosa kitai diampun oleh pengasih Allah Taala endang amat besai. Meri anak tunggal iya empu, iya nya Jesus Kristus. Sanggup mati ba terega. Efesus bagi 2 ayat 13, kitai dulu jauh ari Allah Taala, tang udah dibai semak ulih darah Kristus. Nya alai, lebuh kitai ngambi ruti nguai tu lagi kitai ngingat kitai udah dibai Tuhan Jesus semak baru ngagai Allah Taala laban suba kita jauh tegal kita berdosa. Amin. Ba Kolose bagi ke 1 20 ko ya. Allah Taala bebayak enggau semua utai. Sekali ke di dunya enggau di serga oleh darah Kristus di atas regang. Nyalai itu ke dami kita pagi tu ia nya ngingat ke utai dikerja Allah Taala nengah Jesus Kristus lebuh ia mati di atas regang. Nama kebuah? Semua ketegal nuan enggau aku. Hebrew bagi ke 10 ayat 19. Kitai nadai kakang. Tama ngagai endur ti kudus oleh darah Jesus. Nama kebuah kita enda kakang ati? Kita ngambi ruti enggau ai tu. Muji enggau nyembah Tuhan ngagai endur ti kudus, ngagai altar iya ti mulia. Laban kita nemu Jesus Kristus empu datai. Au. Ngagai endur nya ngena darah tubuh iya empu. Hebrew bagi ke 9 ayat 12 ke lebuh iya tama ngagai endur ti pemadu kudus, iya enda mai darah kambin enggau darah sapi ke genselan. Tang ulih darah iya empu, iya nebus kitai datai ke belama iya. Amin. Nya alai sekali ja iya mati ke belama-lama-lama iya. Nya kebuah kitai orang Kristian lebuh kitai udah ngaku Jesus mati ba regang, mati ketegal kitai ti berdosa. Iya semina sekali aja. Udah nya kitai badu agi berdosa. Ti kitai berdosa berarti kitai nya ngeregang ke Tuhan dua tiga kali. Menyadi iya enda ulih suah mati. Iya semina sekali aja. Nya kebuah kitai udah ngaku Jesus Kristus Tuhan, kitai ngambi ruti nguah itu. Ingat, kitai takut ngaga dosa. Laban kitai nangi ke Tuhan udah mati ba tergang tegal dosa kitai, mai kitai semak enggau iya. Amin. Hebrew bagi 13 ayat ke-12 ku iya, Tegal nya Jesus mati di luar kuta enggau negeri awakka nuchi orang mayuh ari dosa sida ngena darah iya empu. Nah, lebuh maya iya mati, iya enda mati di dalam negeri tang di luar negeri, luar kuta ngambika semua orang ti berdosa ditebus, dilepaska, diampun oleh kuasa pemati iya lalu darah iya tu ti nanggam sepekat Allah Taala enggau kitai nyentuk ke sehari tu, nyentuk ke pengujung dunya. Darah Jesus nanggam kitai enggau Allah Taala, kitai baik bebaik enggau Allah Taala baru. Amat, suba kitai jauh, dan itu kita semak tegal pemati Kristus di atas regang. Amin. Nah, baru bagi ketiga, ayat ke-25, Allah Ta'ala udah nyerah ke Kristus ngambi kulit darah ya. Allah Ta'ala badu agi ringat, lalu penyalah kita dibuai tegal pengarap. Ingat, lebuh kita ngambi ruti nguai itu ngingat ke Allah Ta'ala, badu agi ringat ke agi kita. Amin. Kita mesti ke ingat. Saya amat reti ruti nguai ke bemua kita itu. Ba pemandang bagi satu ayat lima ku iya, Enggau ari Jesus Kristus, saksi ti tetap, ati ti enda kala berubah, diangkatka ari mati. Ha? Diangkatka ari mati. Merintah semua raja di dunya tu. Ngagai iya rinduka kitai, lalu ulih darah iya, iya ngelepaska kitai ari dosa. Udah ngampun, udah nuchi, iya ngelepas. Pengeringat Allah Taala nadai agi. Satu Korin bagi 10 ayat ke-16 ku iya, Kati kitai besaum enggau darah Kristus lebuh kitai ngirup ari mangkuk nya, ingat, kitai ngambi roti tu. Lalu pasal roti ti dipechahka kitai, kati ke nya enda ka kitai besaum enggau Kristus maya kitai makai roti nya? Ingat, lebuh kitai ngambi roti enggau ngambi ai tu, kitai besaum sama-sama enggau Jesus Kristus nunga meja ti kudus kitai lebuh kitai ngambi roti tu. Satu Korin bagi sebelah 25 kia, mangkuk nya lambang sepekat baru Allah Taala ditanggam nak darah aku. Lebuh kita ngambi mangkuk kita, ia nya melambang ke tubuh darah Tuhan. Kena ngikat kita enggau sempekat ia, ngambi kita badu agi berdosa, terus tinggal ngagai Tuhan. Nyalai pagi itu kita deka ngambi ruti nguai, udah sedia kita bisi ruti nguai kita. Okay, minta Bala kitai nyadur ruti nguai. Kita deka makai ruti nguai. Terus ya bagi ambil. Sebedau kita ngambil ruti nguai tu, sebedau kita makai ngau ngirup ya, Udah sedia semua kitai. Kitai ngadap meja Tuhan ti kudus. Kitai ka ngambi ruti nguai ingat berapa peti jaku Tuhan dah kena ngingat ke kitai tu meh reti kitai ngambi ruti nguai tu. Buka ngaku ba Injil Matthew bagi ke-26, rengkah ari 26 ku iya munyi tu. Udah sedia ruti kita, kita di rumah. Lebuh sida makai, Jesus ngambi ruti. Meri terima kasih mechah ke ruti nya sereta nyuak ke iya ngagai sida murid iya. Ku iya, Ambi tu lalu empa tu tubuh aku. Aram kitai mejam mata kitai. Tuhan, terima kasih ke roti ti bisi ba kami ditu. Kami ngambi roti tu laban tu kena kami ingat ke tubuh nuan ke udah redak tegal kami. Muai dosa kami. Terima kasih Tuhan dalam nama Yesus. Aram semua kitai makai. Udah nya iya ngambi mangkuk, meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu nyuaka mangkuk nya ngagai sida, ku iya, Irup tu ulih kita semua. Tu darah aku ti, ti dikena nanggam sempekat baru Allah Taala. Darah aku ti pansut kena ngampun dosa orang mayuh. Aram kitai mejam mata kitai. Ya Tuhan, terima kasih kai ke dirup kami. Tu melambang ke darah nuan enggau mangkuk tu sepekat baru nuan enda nanggam pengasih nuan enggau kami semua. Awak ke dama nuan dipermuliaka. Dalam nama Yesus kami berterima kasih. Aram semua kita ngirup. Allah Ta'ala Apai kami di surga. Awak ke dama nuan di kemesai di mulia ditinggika. Di tengah-tengah dunya tu Tuhan. Awak ke semua anak biak nuan ti ngambi ruti nguai pagi tu. Sida ka diri berkat, sida ka diintu diibun, sida ka dijaga oleh kuasa nama nuan. Awak ke pengasih nuan, pengerindu nuan, penyok Roh Kudus nuan nyerta kami semua. Adi tu nyentuk belama-lamanya. Terima kasih dalam nama Jesus. Amin. Amin. Okey. Terima kasih mayuh. Jadi kita Salam, selamat pagi sekali baru. Tadi kita dah ngambil ruti nguai. Kita kita ngingat ke pengau Allah Taala ti udah. Tegaya ka nebus kitai, tegaya ngelepas kitai, nya meh utai ke dikandal dikarap ke kitai. Lebih ari semua utai ba dunya tu, iya nya utai ke digaga Tuhan tulin langsung ngena tubuh Iya empu, Anak Iya empu, Yesus Kristus ti mati ketegal kitai. Nya alai jaku Tuhan ka dibai aku pagi tu, bai ku peratika kitai, iya nya topik kitai iya nya anang lembau ngereja pengawa ti badas. Haleluya. Nama kebuah? Dalam ati aku, Tuhan madah, meransang orang-orang percaya, meransang orang-orang Kristian anang lembau ngereja pengawa ti badas. Menyadi, laban ba maya diatu kitai ba dunya tu sempama ke baka orang ti bejalai. Kitai nyedah deka datai ba ujung jalai. Au. Pengidup kitai diatu ba dunya tu baka ke udah datai ba ujung nika datai ba ujung jalai da. Au. Nyalai bala menyadi ku ku iya. Ukai semua orang nemu ngereja pengawa ti badas. Tang pengawa ti ngerugika diri empu semua orang bela nemu megang ngereja. Mensia senang belajarka pengawa ti ngerugika diri empu. Kitai mensia masa awak ke diberi Tuhan ngagai kitai ngereja pengawa ti badas dan diungkupka ngagai kitai empu ti diberi Tuhan kelebih agi ngagai orang ti arapka Tuhan sereta udah nyerahka pengidup sida ngagai Tuhan. Amin. Aram kitai ngebakka ari Bup Kudus, jaku Tuhan deka diperatika kitai semua. Ke diambi aku ari satu Peter Diambi ku satu Peter ayat ke 18, pasal 4 ayat ke 18. Boleh nulung maca? 1 Peter bagi 4 ayat 18, ji tolong baca. Kita berati ke jaku Tuhan tu. Um, 1 Peter bagi 4 ayat 18. Ya. Munyi tau, lalu enti orang ke lurus nyau deka enda ulih diselamatka, naka penyadi orang ke bedosa, enggau orang ke enda arapka Allah Taala. Amin. Anti orang ke lurus, iya nya orang ke udah percaya, deka enda ulih diselamatka. Nama penyadi orang ke bedosa enggau orang ke enda arapka Allah Taala? Nama penyadi? Nama kebuah orang ke lurus nyau ka enda ulih diselamat? Reti nya orang ti percaya. Orang ti percaya ke Tuhan, orang nya dikumbai orang ti lurus. Au. Nya alai orang ke lurus deka enda ulih diselamatka. Kitai perati, nama kebuah sida selalu ngumbai sida ngereja pengawa ti lurus. Sat, dua Korin bagi sepuluh ayat 18. Dua Korin bagi ke sepuluh ayat 18, nama kebuah? Sida nyau ka enda ulih diselamat. Ulih bacha ke kitai? Dua Korin bagi sepuluh ayat 18. Kebuah orang ke lurus nyau ka enda diselamatka. Dua Korin bagi sepuluh ayat 18. Peda? Tolong bacha. Kita di rumah, buka Bup Kudus kita. Okey. Dua Korin sepuluh ayat 18 Laban ukai orang ke muji diri ke diterima Tuhan, tang orang ke dipuji Tuhan. Haleluya. Tu siti kebuah orang ke lurus hampir-hampir nyau ka enda diselamat. Laban sida iya muji diri. Tang ku Bup Kudus, semina orang ke dipuji Tuhan aja diselamat. Amen. Mayuh orang ba dunya tu orang ke ngumbai rempu idup lurus, sida muji pengawa sida iya laban sida iya orang lurus. Tang Bup Kudus madah, orang ke dipuji Tuhan aja. Amen. Orang nya diselamat. Amen. Tu kebuah, kebuah, kebuah orang ti lurus nyau deka enda ulih diselamatka. Tegal sida ti selalu ngumbai diri empu orang ke lurus. Ngumbai diri empu orang ti ngereja utai ti badas. Nya alai tadi Patah kenang kitai nya anang lembau ngereja utai ti badas ataupun anang leju ngereja utai ti badas ataupun sebut agi anang mantul ati ngereja utai ti badas ngambuan ati ti nangi ngasika Tuhan. Nah, kebuah orang ke lurus enda diselamatka, enda ulih diselamatka laban sida selalu ngumbai diri empu ngereja pengawa ti lurus. Tang ku Bup Kudus madah mina orang ke dipuji Tuhan aja. Orang ke ngumbai diri empu lurus, iya tentu muji iya empu. Amin. Temegahka pengawa iya empu. Tang, orang ke dipuji Tuhan aja, orang nya tetap diselamat. Orang ke lurus, tang iya ngereja utai nitihka pengering iya empu, nyau ka enda diselamat. Nangkan ke nya, ba Eskiel bagi ke-33 ayat 30 hingga 31, ulih bacha? Ezekiel, Ezekiel kati nyebut nya. Bagi ke-33 ayat 30 ngagai 32 mana agi. Nama kebuah? Ezekiel 33 ayat 30 ngagai 32. Au. Ku Tuhan bejaku, Anak, anak mensia, bala kita bejaku ke pasal nuan lebuh sida betemu enggau pangan diri ngimbai kuta nengeri, tauka ba mua pintu rumah sida. Amin. Ku sida bejaku enggau pangan diri, Aram kitai mendingka jaku ti datai ari Tuhan diatu. Nya alai bala nembiak aku lalu besedul mansang ke mua deka ningaka utai disebut nuan. Tang sida enda ngereja utai ti asuh nuan. Jaku sida manis tang sida majakka pengamu diri. Ayat 32. Ba penemu sida, nuan tu lebih ari orang ke belagu merindang sida ngena lagu pengerindu tauka nebah belikan. Sida mendingka semua leka jaku nuan tang enda ngasika jaku ti disebut nuan. Amen. Nama kebuah orang ke lurus nyau deka enda diselamatka? Nama ku jaku Allah Taala bejaku enggau Esekiel? Tu ba Esekiel bagi ke 33 ayat 30 hingga 32 tu iya nya Tuhan bejaku enggau Esekiel ti madah munyi tu ku Tuhan bejaku, Anak mensia, bala kita bejaku pasal nuan lebuh sida betemu enggau pangan diri. Ngumbai. kuta ngimbai kuta nengeri tauka ba mua rumah mua pintu rumah sida. Ku sida bejaku enggau pangan diri, Aram kitai mendingka jaku Tuhan diatu. Nya alai bala nembiak aku, ku Tuhan, lalu besedul, nemu reti besedul nya? Beterudus ka ningaka jaku Tuhan. Besedul, ku iya, mansang ke mua deka ningaka utai ke disebut nuan, tang sida enda ngereja utai ke diasuh nuan. Orang-orang percaya, orang-orang ti lurus. Lebuh ninga Esekiel mai jaku Tuhan, semua sida madah, Oh din endo iya, aram kitai kin ninga jaku Tuhan. Semua sida mansang besedul. Nama ke besedul ke jaku kitai nya? Nyau je bansa ansa deka ninga ke jaku Tuhan. Au. Jaku sida manis ku Tuhan madah, tang sida majak ke pengamu diri. Amin. Ba penemu sida, nuan tu nadai lebih ari orang ti belagu merindang sida ngena lagu pengerindu tauka nebah belikan sida mendingka semua leka jaku nuan tang nadai ngasika jaku ti disebut nuan. Iya ti bejaku tu Tuhan berjaku enggau Esekiel. Esekiel tu bejaku ngagai orang mayuh. Iya sebaka nabi. Tang Tuhan madah, orang mayuh datai ngagai nuan deka ningaka jaku nuan. Sida baka ti meda orang belagu. Wah manah jaku Tuhan. Puji Tuhan, berkuasa. Tang sida enda ngereja nya. Enda nitihka jaku nya, tu meh ngasuh orang-orang ti lurus hampir nyau deka enda diselamatka. Laban sida udah ninga jaku Tuhan. Sida muji nya jaku Tuhan. Tang sida iya enda ngereja utai nitihka nya. Tu ukai Esekiel ke bejaku tu. Tuhan bejaku enggau Esekiel. Tuhan madahka isi ati orang-orang Israel, orang-orang Judah lebuh sida iya ninga nya jaku Tuhan. Sida bejaku enggau diri, "Oh, manah meh jaku Tuhan dinga aku ari iya. Ukai meh pemanah." Tang nadai siku sida ngereja utai nitihka nya. Muji jaku Tuhan nya manah. Tang enda ngereja. Nya alai bala nembiak aku, ku Tuhan, lalu besedul mansang ke mua deka ningaka jaku ti disebut nuan. Tang sida enda ngereja utai ti diasuh nuan. Jaku sida manis, tang sida majakka pengamu diri. Ah. Satu, sida nemu nya jaku Tuhan. Laban nya orang ke bejaku ukai sebarang orang, nabi nya. Kedua, sida ninga tang enggai ngereja nitihka jaku Tuhan. Ketiga, sida muji jaku Tuhan. Manis amat jaku sida. Keempat, sida ngamuka diri empu. Ingat, orang-orang percaya, orang ti lurus, anang ngamuka diri empu. Lebuh kitai ngaminka jaku Tuhan, kereja meh jaku Tuhan. Enda chukup amin aja. Ukai amin sebarang amin. Amin meh macham amin. Bisi amin nya bemain. Bisi amin nya amat amat. Bisi amin nya tadi nemu nya jaku Tuhan. Bisi amin nya iya nemu nya jaku Tuhan lalu ngereja nitihka nya. Tang amin ti bendar, ngaku utai nya bendar, utai nya lurus, utai nya amat sereta utai nya betul lalu iya ngereja semua nya. Nya amin ti bendar. Kalau mayuh orang Kristian ngemeh, amin jaku Tuhan, amin, tang sida enda ngereja. Orang tu lah hampir-hampir enda diselamatka. Laban iya nemu Tuhan. Iya nemu nya jaku Tuhan. Iya nemu orang ke bejaku nya nabi, tang iya enda ngereja utai nya. Nama kebuah? Laban iya ngamuka diri empu. Laban mulut iya manis, tang ati iya din enda ngamatka jaku Tuhan nya. Ati amin iya nya ba ujung mulut aja, ukai ari isi ati iya. Nah, tulah utai ti balat bendar ngasuh orang ke lurus enda diselamatka. Nya alai menyadi kitai dalam Tuhan Yesus Kristus, kitai deka ke semua orang ti lurus, orang ti udah percaya, sida enda ngamin amin baka nya aja. Iya tentu ka ngamin ku ti ke bendar. Kedua, kebuah orang lurus nyuka enda diselamatka. Ba jaku dalam bagi ke 17 ayat 9. Tolong baca. Jaku dalam bagi ke 17 ayat 9. Jaku dalam bagi ke 17 ayat 9. Udah temu? Okey. Jaku dalam bagi ke 17 ayat 9. Enti nuan deka ngasuh orang rinduka nuan, ampun sida lebuh sida ngereja utai ti salah ngagai nuan. Enti nuan seruran ingatka penyalah sida, kaul entara kita deka rusak. Amen. Ingat, dalam jaku dalam bagi ke 17 ayat 9 tu, tu kebuah utai ti ngasuh orang ke lurus nyau deka enda diselamat ku iya munyi tu, Enti nuan ngasuh orang rindu ke nuan, ampun sida lalu sida lebuh sida ngereja utai ti salah ngagai nuan. Enti nuan seruan ngingatka penyalah sida, kaul antara kita deka rusak. Menyadi, kelalu mayuh orang ti ngumbai diri empu lurus, enda ulih ngampun orang ti besalahka sida, enda ulih ngampun orang ti bejaika sida. Sampi Tuhan Jesus, Apai kami serega, kudus meh nama Nuan. Jadi peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu utai chukup diempa kami. Ampun penyalah kami baka kami ti ngampun penyalah orang bukai. Apakah kitai kala ngampun penyalah orang bukai? Apa tak lagi ti kitai amat bersalah. Tang kitai enda bersalah, tang iya bersalah ka kitai. Kitai patut ngampun. Enti kitai enda ngampun sida iya, enda selamat meh kitai. Nya alai ku iya, enti kita ngasuh orang rinduka nuan, ampun sida lebuh sida ngereja utai ti salah ngagai nuan. Enti nuan suruh ngingatka penyalah sida, kitai rugi. Terbasau jam kitai ngereja pengawa ke lurus. Enti kitai suruh ngingatka penyalah orang ti besalahka kitai, bejaika kitai. Lalu nya ngerusak kaul kitai enggau orang ti sama perchaya enggau orang ke enda perchaya. Nya, orang ke lurus seruan ngingatka penyalah orang bukai. Buai. Kelalu mayuh orang ke lurus ngumbai diri pun manah. Iya selalu nyebut penyalah orang bukai. Amin. Apa ke yang ngumbai nya pangok betul? Nya ukai pangok ti lurus agi. Nya udah di luar kutak pemikiran Tuhan. Ti kitai ngumbai kitai lurus lalu kitai bejai orang bukai. Amin. Nya alai patut padam ke ba orang-orang percha, orang ke lurus ngambika nuan diselamatka. Amin. Enti ulih ku iya, enda tau enda ngampun orang ti bejaika kitai. Enda tau enda ngampun. Tiap malam, tiap pagi kitai ingat, Tuhan ampun mih enti bisi orang ke enda lantang ati ngagai aku. Dini endur sida Tuhan ampun meh sida. Ampun mega aku Tuhan aku mega orang ti berdosa. Enti kitai madah aku orang ti lurus ampun sida iya Tuhan bejai ke aku. Sorry au. Anang meh kenya kitai. Kitai mesti ngaku kitai orang berdosa. Kitai ngaku kitai mayuh pemungkal pengurang kitai ngambika kitai dikemendar laban semina Tuhan aja ti lurus. Amin. Mina Tuhan aja ti bendar tai kitai enggau naka ulih ngereja pengawa ke Tuhan nya alai anang lembau ngereja pengawa ti badas. Haleluya. Nama kebuah Tuhan ngaga baka nya? Ngambika kaul kitai enda putus enggau pangan diri. Laban Tuhan ka ke kaul kitai enggau sama kitai tetap di intu enggau manah, nya kebuah iya meri tadi ngirup ngena gelas nya ngena mangkuk nya, nya kena ngikat kitai sepekat baru Allah Taala. Lalu nya mega dikena Allah Taala ngikat kitai enggau Iya. Nya alai kitai enggai ngasuh kaul kitai enggau Allah Taala enggau diri semendiri putus. Laban ti putus, tentu kitai enda selamat. Amin. Semina berunding ke diri empu aja ke ba jam bagi ketiga ayat 14. Tolong baca jam bagi ketiga ayat 14. Jam bagi ketiga ayat 14 ba sepekat baru oh. Okay. Uh, James 3 ayat 14 munyi begitu. Tang enti kita kepapas lalu semina berundingka diri empu aja, anang temegahka nya tauka besangkalka pemendar. Aleluya. Pedinga kitai nama kebuah. Kepapas ke orang ke enda bendar. Kepapas ke orang ke di mengkang berdosa. Kepapas ke diri semedi, temegah ke diri empu. Bereti nya berunding ke diri empu aja. Nya alai orang Kristian patut nemu, orang ti lurus patut nemu kereja pengawa ti badas. Anang bepanggai atas penemu ti dikembuan kitai. Amen. Laban Tuhan bala rinduka kitai. Enti orang ke bedosa nyau ka enda diselamatka. Enti orang ke lurus nyau ka enda diselamatka, apatah lagi orang ke endang berdosa ke enda arapka Allah Taala. Nadai meh jalai sida selamat. Amin. Sida ke enda arapka Allah Taala. Nuan ke arapka Allah Taala pun nyau ka enda diselamatka. Nya alai tugas kitai diatu ngambi kitai enda leju ngereja pengawa ti badas tu, kitai anang sekali-kali ngemendarka kuasa pemetang Ngintu runding, ngintu ati kitai. Kitai ngalakka pengawa Roh Kudus enggau Jaku Tuhan ngintu runding, ngintu ati kitai ngambika kitai enda lembau ngereja pengawa ti badas. Meh banding kitai besampi ke bala penginjil. Pengawa penginjil tu pengawa ti badas, nusui berita badas. Oh aku besampi ke sanu iya nginjil. Apa chukup ke nuan madah aku besampi ke iya belama laban iya penginjil. Kati iya ulih ngereja pengawa kediri enti nadai nuan nyukung iya? Tentu iya ka beguna ke nuan besampi ke iya. Tentu ka beguna ke nuan meransang iya. Tentu iya ka beguna ke nuan mantu iya dalam semua pengawa iya. Nya baru pengawa penginjil ulih nyadi. Enda chukup kitai besampi ke iya tiap hari besampi ke penginjil. Kitai nadai ngayan ke kaul kitai enggau orang penginjil. Amin. Ti kitai ka kunsi berekat ka selamat, kereja pengawa ke badas anang lembau. Lebuh nuan besampi ke iya, sedia ke nuan tabung ke iya. Tu tabung kena ku besampi ke sanu, iya tu bejalai nginjil. Tuhan tu nangka ulih aku. Tu aku besampi ke iya, tu kena aku mantu iya bejalai ke. Tuhan ka merekat ke pengawa nuan. Ukai sampi sebarang sampi, tang sampi lalu enggau kereja. La Deborah ko jaku orang. Besampi enggau bekereja. Laban nuan enda ulih nginjil, nuan besampi ke penginjil. Tuhan, tu duit tu kena aku nginjil. Aku beri ngagai sanu iya penginjil. Berekat ke iya, lindung iya, jaga iya, bejaku Tuhan nuan ngena iya. Selamat ke orang ngena menyadi aku tu Tuhan ku nuan. Aku pasti Tuhan berekat ke nuan. Amin. Nuan deka nerima upah ti manah. Amin. Nuan besampi ke orang ke missionary. Besampi ke orang missionary. Tiap hari nuan besampi ke orang missionary. Tang nuan enda kala meri nama ti kena dia mantu iya. Sampi nuan kusung. Tati nuan ka sampi nuan ka dinga Tuhan, nuan mesti ka mantu, oh Tuhan, iya tu nyadi missionary di menua Filipin atau di menua di menua Vietnam atau di bentara orang Iban. Tuhan aku besampi ke iya, tolong iya. Tu utai ke ulih gaga aku, kena aku mantu nulung iya Tuhan. Aku percaya Tuhan enda ngelebuka nuan. Asal nuan ngereja nya ukai kena temegah, ukai kena muji diri empu, tang ngereja nya kena nang mesaika nama Tuhan. Amin. Ti kitai temegah ke nya, muji diri empu, ngamuk diri empu ngereja nya laban nuan ke amuk ke. Ingat, nuan enda diselamatka. Amin ya. Atau penuh besampi kurang sakit. Oh, aku besampi kia sakit, sakit. Tuhan tolong gerai, tolong gerai. Nuan kala nuan murus belakang ya, Tuhan ya sakit, tolong ya. Tu merekat. Bedau nuan ngabas ya, bedau nuan besampi kia, meda kening nuan ya nemu nuan rindu ke ya. Tentu ya diberkatka walaupun ya enda gerai. Amin. Nya alai anang lembau ngereja pengawa ti badas. Enti orang ke lurus nyau ka enda diselamatka, apatah lagi orang ke berdosa. Nya alai menyadi aku meransang kitai lebuh kitai besampi kurang, tunjukka amat amat kitai besampi ukai besampi ari mulut aja, ukai besampi ari WhatsApp aja, ari message aja, tang besampi ayanka kitai pengibuh kitai ke iya. Nya meh tanda kitai tadi ngereja utai ti lurus, iya ti mai kitai diselamatka ulih kuasa Tuhan. Amin. Anang temegahka pengawa kitai ti besampi kurang belama. Tang awakka Tuhan temegahka kitai ti ngereja pengawa. Anang muji ngereja pengawa kitai ti badas ke orang bukai. Biarlah Tuhan muji kitai ngereja utai ti badas ke orang bukai. Ukai kitai dipuji minta puji. Awakka semua utai kereja kitai manah. Amin. Kitai besampi ke orang gembala. Tuhan tolong sida tu laban iya beketu-beketu. Enda chukup madah, Tuhan merekatka nuan pastor. Ti kitai mega enda besampi lalu ngayan ke isi ati kitai ngagai iya. Sampi kitai kusung. Nya orang ke bekereja ngereja pengawa ke Tuhan. Amin. Lebuh kitai besampi ke orang ke miskin, sida nadai pemakai. Tuhan suntuk orang menyin beri sida iya. Sapa ti nganjung kin? Amin. Rambau sepekat lama puji Tuhan. Lebuh Elia besampi bepuasa ba tebing sungai, lapar, nadai orang meri makai. Tapi maya nya Tuhan lalu bekereja. Nama sapa ke datai kin? Burung kak. Mai dagin, mai roti ngagai ngagai Elijah. Elijah, ukai Elia, Elijah. Diatu Elijah nya iya orang ti percaya. Amin. Elijah iya tu burung kak okey. Orang ke nyadi burung kak diatu dikena Tuhan iya nya orang ti lurus, orang ti percaya meri pemakai ngagai orang ke suntuk. Amin. Enti orang ke lurus, orang ti percaya bisi utai baka nya enda meda orang ke miskin nya ingat nama ku Tuhan Yesus, kemaya kita meda aku lapar? Kala kita meri aku makai, ku Jesus. Lebuh aku telanyai kala kita meri aku tanchut. Lebuh aku masuk rumah jil kala kita ngabas aku, ku Tuhan Jesus. Lalu ku sida, Kemaya kala meda nuan baka nya? Lalu ku Jesus nyaut, Enti nuan meda siku orang ke nadai gari nya, nuan meri ngagai iya, nuan nulung aku. Nuan meda siku orang ke lapar tadi, ha? nuan meri ngagai orang ke lapar nya utai nempa, ati nuan meri ngagai aku. Amin. Kala macha jaku Tuhan nya kita. Nya alai aku meransang anang lembau ngereja pengawa ti badas enggau ati ti nangika Allah Taala. Ukai ngamuk diri empu ataupun minta puji temegah pengawa diri empu tang enggau ati ti laban ti nemu nya meh tanggungjawab kitai ke udah ngelala Tuhan. Amin. Kitai mesti ngereja pengawa ti ungkup kitai iya nya dah diberi Tuhan. Amin. Ti sema Tuhan meri kitai nyadi orang kaya, ngena pengaya kitai kena kitai ngemesaika nama Tuhan, nulung orang miskin. Ti Tuhan meri kitai orang ke pemandai, ngena pemandai kitai nulung ke nadai pemandai, kena kitai ngemuliaka nama Tuhan. Nya kebuah Tuhan meri kitai pemandai. Semua utai nya tinggal di dunya magang, nadai bai pulai ke serega. Pemandai, reta, pengaya, pangkat, semua tinggal magang. Semina utai ke dibai kitai nya jaku Tuhan, janji Tuhan ke dibai kitai ke pulai serega nya semengat kitai begulai enggau Tuhan. Amin. Nya alai anang lembau ngereja pengawa ti badas ngena nama pemisi ti misi kitai. Baik penemu penau ke diberi Tuhan ke kitai. Laban semua ti kena kitai nya, semua utai nya enggi Allah Taala magang. Amin. Semua nya pemeri ari Allah Taala magang. Ukai nya ari penemu kitai empu. Kebuah orang Kristian enda tau enda deka selamat ke kia. Laban kita nemu ke iya ba Kolose bagi ke tiga ayat 24 25 kia. Laban kita nemu kita deka nerima ari Tuhan pesaka nyadi ke upah kita. Laban kita bekereja ke Tuhan Jesus Kristus. Laban orang ke ngereja penyalah deka diupah nitihka penyalah ti digaga iya, lalu Tuhan enda bepilih mata. Kolose bagi ketiga ayat 24 enggau 25, ku iya, Laban kita nemu ku Tuhan Yesus, ku Paul, kita deka nerima upah ataupun pesaka nyadi ke upah kita laban kita bekereja ke Tuhan. Ingat, anang sekali kita muji diri empu. Anang sekali temegah ke diri empu nama pun utai kereja kitai. Walaupun nya mit, walaupun besai. Kitai patut berati ke enggau manah. Au. Laban orang ti ngereja penyalah ku Bup Kudus madah, ku Paul madah, deka di upah nitihka penyalah ti digaga iya. Lalu Tuhan enda bepilih mata lebuh iya meri upah. Kalu mayuh menyadi di semua dalam Tuhan Yesus Kristus. Ti kitai berati ku utai ba dunya diatu, pengidup kitai mensia nyau udah deka datai ba ujung jalai. Ti kitai macha ari Bup Kudus kitai, bukit meletup udah nyadi. Au, laya nyadi kin kitu entara dunya, entara bansa, entara negara. Au, diri sebilik, apai ngelaban anak, mentua ngelaban menantu. Udah nyadi magang semua utai. Jaku Tuhan udah ditusui magang. Ti kitai muka belah internet tak bisi aja jaku Tuhan. Sebelah WhatsApp, sebelah Facebook, jaku Tuhan dah bisi bereti nya seluruh dunya udah ninga jaku Tuhan. Udah nya baru Tuhan datai ku Tuhan. Alai bereti diatu kitai diatu udah nyau semak ujung jalai. Anang terunda-runda agi kitai. Anang tebelenga ngapa kitai. Au, kereja meh pengawa kitai ke Tuhan enggau naka ulih sementara kitai nganti Tuhan mai kitai pulai ngagai Iya. Ingat, ku iya laban kita nemu kita deka nerima ari Tuhan pesaka iya nya idup meruan. Nyadi ke upah kita ke laban kitai bekereja ke Tuhan kitai Yesus Kristus. Amin. Ukai pastor aja, ukai penginjil aja, ukai missionary aja ti ngereja pengawa ke Tuhan. Tak semua orang ti percaya iya ngereja pengawa, iya ngereja pengawa ke Tuhan Yesus Kristus. Ingat, anang ngereja penyalah. Laban orang ti ngereja penyalah deka diupah nitihka penyalah ti digaga iya ku Tuhan. Lalu Tuhan enda bepilih mata. Tuhan ulih suap Tuhan, anang ngukum aku. Sekali ja aku bedosa, anang ngukum aku. Lagi ku bendar agi muji nuan, mayuh agi nusui injil ku nuan. Nadai, enda ulih disuap-suap Tuhan. Enti dik salah, tetap salah. Nya alai kitai teruska kitai melayani Tuhan laban Tuhan rinduka kitai. Nah, tu meh kebuah orang-orang Kristian ataupun orang ke lurus nyau deka enda ulih diselamatka tegal di dalam ati sida iya. Seruan ngingatka penyalah orang ti besalahka sida iya. Lalu muji diri empu. Temegahka pengawa diri empu ti megai pengawa ke Tuhan. Tu ti ngasuh iya nyau deka enda diselamatka. Nya alai awakka kitai menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, nama utai dikereja kitai tunjukka enggau ati ti baruh. Kereja enggau ati kitai ti kusung tang dipenuhka ulih kuasa pengasih Tuhan. Amin. Ti kitai ngaku kitai udah penuh kitai penemu semua iya. Bereti Tuhan di luar, kitai mega di luar Tuhan. Tang enti kitai ngaku, Tuhan, aku tu orang berdosa, aku tu nadai nama-nama, tang awakka peneka Nuan ngereja utai nengah aku. Tolong aku Tuhan. Awakka nama utai ke dikereja kitai ke enda ditemu kitai, Tuhan ngereja iya langsung. Iya ke ditemu kitai, kitai ngereja enggau baruh ati, mega Tuhan sama-sama enggau kitai. Nya alai ku Tuhan, Mengkang begempung enggau aku, aku mengkang begempung enggau kita. Kita nulih bebuah kediri enti kita enda mengkang di dalam aku. Amin. John 15 ayat ti keempat. Ayat ti kelima. Enti jaku aku mengkang dalam kita, kita mengkang dalam aku. Lalu nama ti ka dipinta kita deka nyadi. Bereti nadai siti tu nya ulih nyadi enti enda ketegal Tuhan ba idup kitai. Nya nadai kebuah kitai temegah, nadai kebuah kitai ngamuk kediri empu, nadai kebuah kitai muji diri laban enti enda Tuhan enggau kitai utai tu enda ulih nyadi. Amin. Nadai dalam slide kitai. John 15 ayat 4 enggau 5. Mengkang begempung enggau Jesus, kitai mega mengkang begempung enggau diri sama diri, meransang diri sama diri, nyaup diri sama diri, awakka sama-sama kerejasama sampai kitai datai ba ujung jalai, kitai deka meda Tuhan nganti kitai dia. Shalom sanu, selamat datai ku Tuhan. Anang datai dia kitai nerima upah ti ukai ke dikingin ati kitai. Nya alai diatu kitai ninga jaku lalau, jaku peransang enggau jaku tegah ari Tuhan ngambika kitai terus menerus ngereja pengawa Tuhan. Nama ti ke jaku ke Tuhan tadi ba Esekiel? Nama ku Tuhan nganu Esekiel? Ku Tuhan, Bala nembiak, bala mensia bela bejaku pasal nuan lebuh sida betemu enggau pangan diri, ku iya, ngumbai ngimbai kuta nengeri tauka mua pintu rumah sida. Ku sida, pangan diri enggau pangan diri, Aram kitai mendingka jaku Tuhan diatu. Nya alai sida nembiak aku, ku iya, besedul mansang ke mua deka ningaka utai ti disebut nuan, tang sida ngereja utai. Tang sida enda ngereja utai ke diasuh Nuan. Jaku sida manis, tang sida majakka pengamu diri. Nah. Tiap kali jaku Tuhan ditusui, sida ngumbai jaku nya paling manah nya jaku Tuhan, tang sida enda ngereja iya. Amen. Tu Tuhan ti nemu isi ati mensia madah enggau Esekiel orang ke diasuh iya bejaku. Ba penemu sida iya nuan tu ku iya lebih agi ari orang ti belagu merindang sida enggau lagu pengerindu. Enda salah-salah sida baka kitai ti meda wayang, meda TV baka nya. Wah. Orang nyabak ba nya nyabak ka kitai enggau nyabak laban nya merindang kitai. Pengalaman ti baka nya. Lebuh iya nunjuk tu nunjuk ka kitai tang kitai enda ngereja utai baka nya. Pengawa ti pengawa biasa bagi iya baka ti merindang sida iya. Datai sembiang laban deka diperindang enggau jaku Tuhan. Tang udah nya nadai ngereja jaku Tuhan. Tauka nebah belikan lalu merindang semua ngena leka jaku nuan tang nadai ngasika jaku ti disebut nuan. Tang lebuh, ku iya, ayat ke 32, tang lebuh semua leka jaku nuan dikamatka, lalu semua leka jaku nuan nya dikamatka magang, nya baru sida deka nemu siku nabi bisi udah begulai enggau sida. Lebuh jaku Tuhan nya ayan nyata baru nemu iya, apuh, amai tu ku iya. Tapi sida udah enda ngereja iya. Sida ngumbai nya baka ti merindang deh merekat sida enggau jaku Tuhan, merekat enggau jaku Tuhan. Manis amat. Tang ngaga nya tadi, masuk keluar. Masuk ari sepiak, keluar sepiak. Nya alai kitai orang Kristian belajar kitai ngereja pengawa ke lurus ba pandu ke jaku Tuhan laban nengah jaku Tuhan nya kitai diselamatka. Ukai diselamatka tengah pengawa kitai, tang diselamatka tengah kitai ngasika jaku pesan Tuhan. Amin. Ba kitai besampi ke orang penginjil, enda chukup besampi ke aja, besampi ke pastor, enda chukup besampi ke aja, ba kitai besampi ke missionary, enda chukup besampi ke nya aja, ba besampi ke orang sakit, enda chukup besampi ke nya aja, ba kitai besampi ke orang ke miskin, enda chukup besampi tentu diayanka enggau pengawa kitai, sampi kitai nya baru Tuhan amat-amat nemu kitai ukai orang ti ngemesaika diri tang kitai deka ngereja pengawa laban kitai nemu kitai deka nerima pesaka ti meruan belama idup begulai enggau Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan meri ukum iya enda bepilih mata. Au. Iya enda ngira seberapa mayuh kereja badah dikereja kitai, iya enda ngira. Nya kebuah kitai ngereja pengawa nya kitai madah, Tuhan, naka ulih aku menya, terima kasih. Reti nya udah disimpan din ba jari Tuhan. Naka ulih aku menya Tuhan, enda ulih lebih ari nya. Tuhan nemu kemampuan kitai. Amin. Nya alai kereja semua mau kitai anang lembau, anang rawan, Tuhan bisi enggau kitai. Amin. Idup kitai diatu nyau deka semak ujung jalai. Nemu ujung jalai ku aku? Mayuh utai udah nyadi, tadi ku udah nyebut, bukit mayuh udah meletup. Perang antara bansa, antara agama, antara bemacam-macam udah nyadi magang. Au. Layak nyadi kin kitu, semua udah nyadi magang. Jaku Tuhan udah ditusui dini-dini endur. Suba orang ka nusui jaku Tuhan tentu ka bejalai diatu nadai senang aja asal bisi line tekan ka aja jaku Tuhan. Bereti udah serap orang ninga jaku Tuhan cuma nganti kitai ke datai ba ujung jalai aja diatu. Nya alai awak kitai nyikap diri empu kerja meh pengawa Tuhan enggau ati ti ransing enggau ati ti gaga. Enda chukup kitai besampi nunga altar Tuhan. Tang, kitai besampi sambil kitai bejalai ngiga utai ke patut dikereja kitai ngagai orang sakit, ngagai orang ke suntuk, ngagai orang ke tusah. Amin. Nya alai jaku Tuhan kena ku meransang kitai ngambi kitai terus idup bepanggai belempai nitihka jaku Tuhan laban enti Tuhan datai kemaya datai kitai udah sedia laban semua utai kereja kitai nya tadi Kitai ngereja iya ukai ari penemu, ari penau ke dipegai ti dipangku kitai tang ngereja nya tegal kitai ngasika Jaku Tuhan. Amin. Amin. Aram kitai mejam mata kitai besampi. O Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Terima kasih ke jaku Nuan pagi tu ti udah ngajar kami ngingatka kami baru ngambika semua kami ti perechaya ke Nuan terus ngereja pengawa ke Nuan enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat, enggau pengabis runding, enggau pengabis pengering ati kami. Awak kami ngereja iya Tuhan, kami ngingatka kami deka nerima pesaka ti meruan belama-lama iya. Tolong kami, saup kami dini kami lemi, dini kami saru, ajar kami jalai Nuan. Ngambi kami enda bedosa ngelaban Nuan, enda bedosa ngelaban diri sama diri. Awak ke nama utai kereja kami Tuhan, ngelantang ngerinduka ati Nuan. Laban Nuan Tuhan, Nuan Allah Taala ti meri kami seput, meri kami pengidup, meri kami pengarap, meri pengi pengadang nengah Anak Tunggal Nuan empu, iya nya Jesus Kristus. Ke udah mati ba taregang nebus kami ari dosa-dosa kami, ngelepas kami ari penti pemali kami, ngelepas kami ari pengidup ti petang ngagai penampak diatu. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Tuhan Yesus. Awakka nama Nuan dikemesai, nama Nuan dimuliaka. Tuhan, ku besampi dini endur orang ke percaya ke Nuan pagi tu. Iya ke sakit tolong geraika iya Tuhan. Kami enda ulih ngelawa sida tang jari nuan ti berkuasa. Nyangka di rumah sida sakit di hospital gerai ke Tuhan. Suma ngena kuasa nama nuan. Lebih agi lindung semua orang-orang percaya. Ari roh penyakit ti benung ngelekai diatu. Awakka semua mensia Tuhan meda kuasa nuan aja ti berkuasa ngelindung ngelepas ari semua kuasa ti benung nyadi di serata dunya deka ngerusak mensia, deka ngasuh mensia ngiga Nuan. Tolong Tuhan awakka nengah penyakit Covid 19 tu mega Tuhan, virus tu, awakka orang mayuh orang ngiga Nuan Tuhan. Laban Nuan ti berkuasa di atas semua iya, nadai bisi kuasa ti sebaka ngi Nuan. Terima kasih Apai. Puji meh nama Nuan. Tu sampi kami. Terima kasih ke jaku Nuan ti dibacha kami, ti dinga kami pagi tu. Nyangka enda chukup terang, Roh Kudus Nuan nerang ngagai isi ati kami. Ngambika kami Tuhan terus nyadi nembiak ti ngasi, nembiak ti taluk, lalu enda lembau ngereja pengawa ti badas kena kami nganti Nuan datai kedua kali ngangkat kami sama-sama enggau Nuan. Apai terima kasih. Dalam nama Yesus Tuhan ti pengelepas kami enda besampi minta semua tu. Amin. Salam, Tuhan merekat kita semua. Selamat pagi, betemu baru minggu ti ka datai.